Wel, dyma ni, Sul cyn y Nadolig, yr 15 o Ragfyr 2020. Gan i'n meddwl byswn ni'n rhannu rhyw negas bach efo chi gadarnhaol ar y Sul hwn. Y Sul ar ôl y clo diweddara, wrth gwrs. Dewch ni gael gair bach o weddi. Arglwydd da ni yn troi ata ti ar y Sul yma, mwyn daddoli ac mwyn dyfawrygu, oherwydd dy gariad rhyfeddol yn Iesu Grist. Da ni'n plygu o dy flaen ac yn cyflwyno'n bywyda i ti. Tyr data ni drwy'r ysbryd glân, fel yn bod ni'n dy ddeall di yn well, yn dy garu di yn well, ac yn caru ein cyd-ddynion yn rhagorach. Helpa ni i ddeall y gair heddiw yma a'r neges sydd gennyt ti ar yn cyfer ni fel dynoliaeth, cenedl y Cymru ac fel unigolion. Yn enw Iesu y Mesia. Amen. Dyma ni, clo sydyn wedi gyhoeddi neithiwr am hanner nos, ac unwaith eto da ni yn cael yn cyfyngu. A mae hyn wrth gwrs yn siom i lot o bobl, ac un o'r pethau mwyaf siomedig ydy da ni ddim yn gallu cymdeithasu a chymysgu gyda'n teuluodd fel oedden ni wedi bwriadu wneud yn ystod yr wythnos nesaf. Da ni'n gorfod cydymdeimlo hefo'n arweinyddion gwleidyddol. Maen nhw'n gorfod ymdrin hefo sefyllfa cwbl anghyffredin yn hanes ni. A maen nhw'n trio arbed bywyda pobl. Ac mae'r straen diweddara o'r haint yma, meddan nhw, yn eithriadol o heintus. Felly, da ni'n gweddio dros yn harweinyddion ac yn gweddio bydd yna ddiwadd buan drwy y brechiad i'r haint yma. Ond mae pobl wedi bod yn dweud pethau chydig bach o wirion, yn dweud bod y Llywodraethau Gwledydd Prydain wedi canslo'r Nadolig a Mark Drakeford wedi stopio hwyl pawb oherwydd i benderfyniad a'i gyd arweinyddion i fynd i'r clo neithiwr. Ac oedd rhywun yn meddwl am y sioe gerdd na, y dyn nath ddwyn y Nadolig. O'n i'n arfer gwrando ar y traciau Mordecai y dyn drwg yn y sioe honno. Ond tydi neb yn gallu dwyn y Nadolig mewn gwirionedd. Siarad gwag ydy rhywbeth fel yna. Oherwydd mae arwyddocad y Nadolig yn lot fwy sylweddol nag i berson i ganslo fo neu ddwyn o. Mae'n fwy sylweddol na y pethau allanol da ni'n ei gysylltu hefo'r Nadolig. Cofio pan oedd y plant yn fach, maen nhw'n oedolion erbyn hyn, oeddech chi'n treulio amser ac arian yn prynu presantau iddyn nhw, ac ar noswyl Nadolig oeddech chi'n treulio oriau tan 3:00 bora yn lapio ac yn pacio yr anrhegion. A rhai o'n nhw pan oedden nhw'n fach yn reit fawr fel rhyw gegin neu rhyw gar neu rhyw tractor. Ac yna yn y bora, oeddech chi wedi ymladd, ond oedd y plant yn llawn egni ac yn llawn bywyd. Ac ar oedran arbennig, mi oedden nhw'n dod lawr, ac oedden nhw'n agor yr anrhegion yma, yn tynnu'r papur i ffwrdd. A weithiau mi o'na focs mawr o gwmpas yr anrheg. Ac oedd y plant yn treulio gweddill dydd Nadolig yn chwarae hefo'r bocs ac yn y bocs ac ar ben y bocs. Ac oeddech chi'n meddwl, pam eis i'r draffath ar gost i brynu anrheg arbennig ar eu cyfer nhw? Oedden nhw'n gwirioni ar y pethau allanol yn hytrach na'r hyn oedd yn sylweddol y tu mewn. A da ni'n gallu gwirioni fel hyn dros y Nadolig yn dydan, hefo'r allanolion. Coedan Nadolig yn fanna, y goliadau'n fflachio, addurniadau, canwylla, siopa, presanta, twrci, bwydydd, diodydd, cawsia, bob math o bethau. A da ni'n mynd i feddwl na'r pethau allanol hynny sydd yn gwneud y Nadolig yn Nadolig. O, di Nadolig ddim yn Nadolig, ond i bai bod fi'n cael sprout fresh. Dyna sydd yn gwneud y Nadolig i mi. A mae Nadolig yn fwy na hynny, dydy. Mae yn fwy sylweddol ac arwyddocâl na hynny. Da ni hyd yn oed yn gallu gwirioni ar bethau allanol crefyddol gan feddwl na dyna yw'r Nadolig. Fel
canu carolau neu cael gwasanaeth efo canweillau, clywed yr darlleniadau arferol sydd yn achosi ni beri atgofion ac yn y blaen. Ond nid y pethau hynny ydy'r Nadolig. Mynegiant o'r sylwedd ydy'r pethau hynny. A does dim byd o'i le arnyn nhw. Maen nhw'n hyfryd, maen nhw'n ddyrchafol, maen nhw'n cadarnhau yn ffydd ni. Ond yng ngeni Iesu Grist, pa bynnag ddydd ac amser o'r flwyddyn oedd hynny, pa bynnag flwyddyn hyd yn oed oedd hynny, fe ddigwyddodd rhywbeth unigryw, un waith ac am byth yn hanes y greadigaeth. A phan anwyd Iesu Grist, fe ddaeth Duw i'n byd ynddo fo mewn ffordd arbennig. Mae yna lot o englynion da am y Nadolig. A mae'r englyn hwn ym Son Mair gan Arfon Williams fi yn aelod gweithgar o Ebeneser, ym Son Mair. Heno, datgelwyd i minnau pa ham y mae pen y bryniau oll yn llawenhau. Mae'r achos yn fy mreichiau. Pam bod y greadigaeth yn llawenhau? Pam bod y byd yn newid? Ydy cwestiwn Mair. A mae'n edrych ar y baban bach yn ei breichiau, mae'n deud, mae'r achos am hyn, y llawenydd a'r gorfoledd a'r gobaith yn y baban bach yma sydd wedi ei eni. A mae Duw wedi dod i'r byd yn Iesu i fod yn un ohona ni, i fod fel ni. A mae wedi dod i ganol yn traffarth, am tywyllwch, am tryblith, am poena, a'n dioddefaint mwyn newid pethau. A mae'n dangos i ni, neu mae'n galluogi ni wneud dau beth. Mae'n bosib ehangu arnyn nhw, dwi ddim yn mynd i wneud heddiw yma. Mae'n galluogi ni garu Duw mewn gwirionedd. Ac wrth garu Duw drwy'r Iesu, dysgu i garu yn gilydd a caru yn cyd ddynion. A mae'r Iesu yn gwneud hyn drwy fo'i hyd, drwy enedigaeth wirthiol, drwy ei fywyd perffaith, drwy ei weithredoedd da, drwy ei ddamhegion, drwy ddysgeidiaeth, drwy ei gariad tuag at eraill, drwy farwolaeth dros yn pechoda ni ar y groes, drwy ei atgyfodiad yn concro marwolaeth, a drwy addewid y bydd o'n dod nôl eto rhyw ddydd. A trwy hynny mae wedi dod yn galluogi ni garu Duw ac i garu yn gilydd ac i wneud y byd yma yn le gwell i bobl allu byw ynddo fo. Ac wrth wneud hynny mae wedi dod i newid calonna pobl. Da chi'n gwybod cystal â fi, oedd y pobl grefyddol yn dan ar groen Iesu Grist. Wel, nid crefyddol, ond pobl grefyddol ragrithiol oedd yn dweud pethau wrth addoli, oedd yn ymddangos yn ddiwiol, ond y tu mewn doedd eu calonna nhw ddim yn adlewyrchu neu'n gweithredu yr hyn oedden nhw yn ei ddweud ac yn honni i bod nhw yn ei gredu. A dwi'n credu mewn un ffordd bod Duw yn eithriadol o grefyddol yn yr ystyr o gynnal defodau a gwneud pethau crefyddol. Ond yn Iesu Grist mae Duw wedi dod i newid calonna pobl. Fel nad yda ni yn bobl ragrithiol yn yn anffyddiaeth nac yn ragrithiol yn yn Cristnogaeth chwaith. Mae o wedi dod i'n galluogi ni garu Duw, garu cydyn ac i fyw bywydau cyfiawn. Dyma yn dweud am yr Phariseaid yn Mathew 23. Yna dyma Iesu'n anerch y dyrfa i ddisgyblion, yr arbenigwyr gyfraith a'r Phariseaid sy'n dehongli cyfraith Moses. Ac wrth gwrs, dylech chi wrando arnyn nhw a gwneud popeth mae nhw'n ei ddweud. Ond peidiwch â dilyn i esiampl nhw,
dyn nhw ddim yn byw beth maen nhw'n ei bregethu. Maen nhw'n gosod beichiau trwm i'r rheola crefyddol ar ysgwydda pobl, o wna nhw ddim codi bys bach i helpu pobl i gario'r baich. Pobl yr allanolion oedden nhw, pobl yr addurniadau crefyddol, pobl y trimmings gwag, ond oedden nhw ddim yn mynd at sylwedd y ffydd yn nyw. Oedd y newid i cael o'na nhw a'i blaenoriaethau nhw a'i meddyliau nhw, fel i bod nhw'n caru Duw ac yn caru i cyd ddynion. Mae'n enghreifftiau'n Eseia 1 yn does, o Duw yn dweud bod gas ganddo fo y defodau crefyddol, oherwydd nad ydy bywydau pobl yn newid. Unig arwyddocad yn ychwanegiadau ni ydy bod nhw yn ddathliad o ymgnawdoliad yr arglwydd Iesu Grist. Mae Iesu wedi dod i yn hachub ni, mae Iesu wedi dod i'n cymodi ni hefo Duw. A mae o wedi dod at fyd sydd wedi brifo, a'r fyd sydd wedi chwalu, at fyd sydd yn methu cyrraedd safona Duw. At fyd sydd yn dywyll ac yn ryfelgar ac yn anghyfiawn ac yn llawn tywyllwch a phechod. A mae Duw yn cynnig gobaith i ni. Da chi bod, os da ni'n teimlo'n ddigalon heddiw, neu'n teimlo'n ddiobaith oherwydd yr clos sydd wedi cychwyn neithiwr, os ydyn ni'n teimlo fel rhoi ffidil yn y to, mae'r Iesu wedi dod ata chi ac ata fi. Os ydych chi'n teimlo ar goll, os ydych chi'n teimlo yn sal yn eich henaid, os ydych chi wedi gwneud pethau gwirion yn y diwedd, yn eich bywyd a'ch ma'ch cydwybod chi'n brifo, mae'r Iesu wedi dod mwyn delio hefo'n anawstera. A mae'r Iesu'n dod â gobaith i ni. Gadewch chi hanes y Nadolig yn ystod yr wythnos hon. Ych arwain chi i gredu yn yr arglwydd Iesu ac i'w drystio fo. Mae o wedi dod mwyn yn cymodi â Duw ac mwyn yn harwain ni i garu yn gilydd. Oes na neb sydd yn gallu canslo'r Nadolig pan mae Iesu'r Meseia wedi newid yn calonna ni, fel yn bod ni yn gallu byw mewn perthynas efo'r arglwydd a gwasanaethu yn cyd ddynion. Dyna ddigon am y tro. Gweitha'r clo a'r siom. Nadolig llawen i chi i gyd. 1, 2, 3, Ar gyfer heddiw'r boren faban bach, y ganwyd creuddyn Jesyn faban bach. Y cadarn ddaeth o Bosra, y deddfwr gynta'r Seina, yr iawngaid ar Galfarian faban bach, yn signo bron Marian faban bach. Ezekiel ar lun Mair, a gwir Feseia Daniel ar lun Mair. Caed bachgen doeth Feseia, yr addewid roed I adda, yr alfa a'r omega ar lun Mair, mewn cor y Methlem Juda ar lun Mair. Osgodd Crist ei goron o'i wirfodd,
mwyn coroni seion o'i wirfodd. I blygu bendi halog o dan y goron ddreiniog, i ddioddef dirmig lludiog o'i wirfodd, o'i wirfodd. Codi pen yr eog o'i wirfodd. Hyn bechad i'r brysia fel y rwyt, i mofyn am y noddfa fel y rwyt. I tir agorwyd ffynon a ilch dy glwyfau dion fel eira gwyn yn salmon fel y rwyt, a am hynny tir dyn brydlon fel y rwyt.